Namai gu sampui ge karengabe kau benai ka'nribe zeichibe ze ’nchâ se lau, makchai â nang kelaksia gu lei. Nikmik ze rakreu bam lau, dezai tew ra misongga ngau gu lei. Samrekum 20 gu 13 ge anui acheu ze ngau da. Pakenabe ge, ’ngkam ’nnak gene ’ngkam kedat ’nrui rua gum ze, karengabe kau ze pe zei gene kedat ’nrui rua bam lei. Aize Samrekum 26 gu 14 gene rang ai da. Aige baudime ne karengabe kacheube deu ge confuse changme ziegene, aize chidia rangge heleu tew lia ra da. Miangsame ne kahingabe, miangsame ne kangabe, acheu ze ku da. Lesu du mi teku ku cham di da. Anui Zeme teku sing ba. Reige tewi ka gechumbe ze chau ge renga luichi. Haume tew hau makme tew mak, anui pau hau ke lu ze pa tew ke, nei lei tew lak lei ze acheu tew da. Aige karengabe acheube zene tau da. Aige ka'nribe kacheube ge anui Zeme gu heleu gene, haume tew, hau makme tew mak kacheube ze, ka'nrime tew, ’nri makme tew mak kacheu ku dai ze. Ga anui Zeme kuâ sing ne heleu kuâ za, haume, tewlume, ka'nrime, aibe du ze haume ku da. Zai aige ’ngkam ’nnak kacheube ze, anui henai henam ne kopza acheu ze tei da. Sedu aize chidia rangge kopza kacheube za, ’ngki heramme kuâ da, kagane anui Zeme kuâ singbe ga ’ngkam ’nnak kacheu da. Chipau ziegene ai bracket lungge raibe ze, chi ra hangge raibe da. Chuna anui ne pua bambe Bible tewpat kachipeu ge acheu rai la da. Daze bracket lungge bambe za anui chi ra hangge rai diaibe lei kacheube anui chi a da. Kingkaime leine ze tuâ da haimena ze kelum.